By the time this secret report was written at the end of 1942, the Nazis' successful experiments with gas had led to the creation of special extermination centers at Auschwitz-Birkenau, Belzec, Chełmno, Sobibor, Majdanek, and Treblinka. And it wasn't just German Jews who were sent to the new camps. Now that the Nazis had developed an efficient means to kill the Jews, they were to be eliminated everywhere in occupied Europe, from Holland to Greece and France to Poland. Other groups the Nazis considered a threat were also to suffer. Most prominently, Europe's gypsies. From all over Europe, trains converged on Nazi-occupied Poland and its extermination centers. This film shows Bulgarian Jews being transported to Treblinka. In this remote spot, about 750,000 people were murdered, though we can never know exactly how many died. But because a handful managed to escape, we can know what the camp looked like. This drawing was done by one of the escapees, Samuel Willenberg, and it shows how sophisticated the Nazi killing machine had become since the early days of the Einsatzgruppen shootings in the East. Treblinka station was designed to look as normal as possible, with train timetables and a waiting room. New arrivals would be driven through to the undressing barracks, and they would be told they were at a hygiene stop, and they must take a shower to be disinfected before continuing their onward journey. Ja byłem tutaj też niewieszym, pierwsze dni. Ja mniej więcej siedzę teraz, proszę panią, na placu transportowym, dosłownie. Z tej strony był barak dla kobiet, z tamtej strony dla mężczyzn. Dosłownie. A connecting path led from the undressing barracks through two high fences to the gas chambers. I tutaj Niemcy zaczęli krzyczeć sznel, sznel, sznel i on zaczyna lecieć wzdłuż tego baraku w kierunku do ścieżki śmierci i nie wiedząc dokąd on leci. A tam czekała na niego śmierć, Ukraińcy, którzy go wypchali do komór gazowych. If any of the arrivals said they were sick, then the Nazis directed them to Treblinka's special hospital. Ludzie niekiedy się podobno zwracali i mówili o jakichś swoich chorobach, bo myśleli, że będą badani. Bo kto myślał coś takiego, że wejdzie gdzieś, zdejmie, idzie do lekarza i nagle dostaje kulę w głowę. Cynizm. Jeszcze świat tego nie widział. Cynizm. Samuel Willenberg is one of fewer than 70 known survivors from Treblinka. More than 99% of those who arrived here were murdered, the vast majority within 3 hours of arriving. Na tym małym obszarze, tu gdzie ja stoję, szerokości 200 metrów, długości 300, 350, tutaj w tym miejscu zostały zakopane 875 tysięcy trupów. Tutaj zostało wkopane w te doły ogromne, które wykopywał bagier. Ziemię wyciągał i na to miejsce kładli zwłoki ludzi, którzy zostali po zagazowaniu już. Trudno uwierzyć, że w takim małym przestrzeni taką zbrodnię można było dokonać. Trudno. To, wie pan, nie mieści się w głowie. Ten rozmiar zbrodni jest ponad normalne myślenie. The Nazis didn't just kill,
they stole. Once the victims had been murdered, their clothes and valuables were sorted and the plunder sent back to Germany.